Kum thak ihung galkai nunga, Lalpa ni, ani veina, nitah ihung tung tauva, ichan eipuitu Pa Pathen kengin amasan kipa thu iden ahi. Nisina, thuthangte anai agamla ihet ahile, tukum hi ana kigen lou jing golin kum pha hi bek lou dingin akilang a. Ahinla, kangaito khat ahung um a. Aching athem ten agen dan u chu kum phalou top ding ahi. Hillouna chom chom, Bible bul a va taksang ding chu hilou. Hilele, dikpuna va ti ngam ding le hilou. Hillouna tampi atai chun kum pha dinga kigen lou ahi. Ahinla, gingtute a dinga ngaito ding poimo mama chu, nangin Pathen toh la kinaina jat jat in kum pha la sem thei ti hi ka ngaitonan ahung um a. Kum phalou tile hin i lou pen chu thina ahi. Hile akisa jousah a dinga chu lou ding um kei lou ahi kit a. Khatvei ni naicha nupa accident a thi Mazuia, amin chu Mazuia akiti, Vanlalzuia te nupa na kha. It chu aum mama jing u, ana sakna vel u en leu chun. Gingtuten thagau a ahinpi tak tak ding un kamu. Pa mai chu a pa mai mai. Apasal kum 50 ahita. Aji kum 49 ahi. Kum chom a le aphat chom ding lai tak u. Jeh bep chu louvin apasal kha la sak them ahi. Ala sak ho kha YouTube a ala hon leu chun atam a, Vanlalzuia, Mazuia, kiti ahi. Tu tho le ni kipat khan America gam a Los Angeles khopi kimvel ahung kang a. Ami hausa mama teu in tampi akang a. In kang hi 10,000 val ahita. Amau in khat kang khu eikho khat kang toh le kibang phel ding ahi, a value a te tin. Ajeh chu aban ban a khan kahung en a, aman tom pen loi kha dollar million 3 akipan mai ahi. Aman tam pol kha dollar million 28, 25 ti bang ahi sau sau. Dollar iti phat le chu atom them ahipoi. Ei cheng 80 vel a amau dollar khat kicha jou lou ahi. Dollar maktaduai thum ti chu a in kang lah a aman tom loi. Vak ti le hin amang nau kha ahoise. Khovel in chu ngaidan chi tampi anei a. Tamtah in angaidan u chu ahile, gitlouna khopi Pathen apolam a kikoi hita a angai u. Jeh a in kah kipan masang deu, ni ni masang a khan film lama award sang penpen te laka khat, Golden Globe homdohna anei nau khan Pathen nasatah in achou e, achou ati mai hite, asung aneo e, tolbolna bang u ti thu akihe. Chun jeh ma deu khan nungah khat in akhopi sungun Pathen thu atangkoupi a, Los Angeles Khopi te, la gilou nau simun. Pathen vaihomna anai hi, ti agen, agen a. Koima khat angaisah pouva. Ei lam hile chu pani pathum bek hi bang ngaipi ding hi. Ama chu koima khat bang hile ngai pouva ti khan. Musit takin amit thep malam mai mai u ti khan musit jel u ama khan chu. Pona takin athilto diu kha lhagao a hetna nei hi ding ahi. Pona tah a agen ahi. Hile koima khan bangma ana ngaipi pouva. Hitichun, hetlona nei nom hile, Pathen in kimu thu genna ahi. Hile bangma ana ngai pouva. Tu hi, thole nia, kangpan kha, tu hi, aphel ngaina le um nai ding lou ahi. Ama kamat chu, aban aban a kang hile thu khat. Alailung a khat hung kipan kit ding tiu bang. Mi khel tah khat in ahal vel vel hile kilom hel jeng, kon lou ahal lou ding. Hiti khan. Pathen vaihomna chu hi ngei mai lou ding ti mi tampin angaidan u ahi. Hile le, jigul ngaidan khauh tah chu le vana hi ngam ei pu. Ajeh chu, igilou jeh a Pathen in gol kom kom hita le. Athoh lou ding le kium ding lou dingin le ngai thei ahi. Mi khat vangin tuni khan agen a, ei lam kha khopi le bang ihi chu mu hen. Ati le, adih mama kasa kit a. Igam u sim dan hi ahung ise mama. Ihet lou kha ivangpha i mai a, kei mi khat ei hila. Labang khop tah hi chu le hile kaluchang nahi le kati. Lam kasim dan, lamkai ti phat le akhopi sung chau hoi po. Akimvel jouse ho pa kigen se le lamka iti phat mo. Asim dan hi hoi se mama jing e. Hitobang hon a khan apoimo pen chu kei bang gun in kala um ding ti kha apoimo pen um hi mai hi. Bible chang vang sim iti lo. Kei tunai in dap kathup le be be ka. Ha tu mong kitu mo be kei kilom be kilom be lo le. Hile le dap kasak ngei ngei le kahung kikhu di kai le kin kathup le ni su bui se ka. Hile chun hiti hung kithu mai kai le. Hebrai bung 13 na chang 18 hi vang sim iti lo. Adang hi kagen khat dan dan in hung gen in kati. Hebrai bung 13 chang 18. Hijeh chun lenggam suhlin theilou chu chang ihi tah jeh un kipah thu gen itiu. Tichun jatah le lau komin Pathen pom, Pathen eipom tah dinga bekna chu nei thei ding ihi nalai. Jatah le lau komin tia poimo mama. Ichan diu agen ahile chu lenggam suhlin gol lou. Ichan diu le chu ahi. Tunai thingtang miten iboipi pen mama khat chu gam ahi, gam. Gam eima kivaihom thei gam. Separate administration iti ma. Himahle jeh chu bangti kamu ding tile koima hele um ding lou hi. Apaochap pon hele gunchu tah a paochap tou jel. Hile le bangti le mu ding ti chu kidong le koima gel thei umlou. Jeh lampang khovel gam hi chu kinepna ding le tampoi. Himahle tulai kangaito chu akichengsa khat ki um ngal a, angaisah lou kitam mama nalai hi amak mama jeng ahi. Hijeh in lenggam suhlin gol lou ati hi gingtute jouse a dinga atem ahi. Jeh kinem a, jeh khovel a, gitlouna taisan a, Lal Jesu Christa ging a, Lalpa doi gol a hinkho mangte a dinga chun Lalpan atemsa chu ana hi. I khovel u hi kum 15 pat a achunglamte jouse ihet diu kaginchat chu. Imasang u kum 3, kum 4 sunga thiltung hi ahoise mama. February tarik 1, 2021 khan Burma gam a mipi phatah a atelna government chu Sepai ten aphut thau, sepai thuneina noiya ahung um a. Hilele aginchat lou bul tah un, mipi lungdam lou khat, anam agam dungjuiyin, meithal ahung kidop u, government sepai ahung dou u, tuni government sepai lam hi atimo lampang ahung bang ding tauva. Burma gam a u le nao tampi nei hi, ahaksat dan u, agenthei dan u, thingnoi gamnoi a khosa mai u, naopangte class nangon gamnoi a alak u, alimte ho nana mu khang u kagingcha. Jigol tuka gal a aboi lai un, ila paochap pi uva. Hile tu hin chu Burma te a dinga paochap hi kium be talou ding kagingcha. Ajeh chu jeh nunga akhong jo hi atam min ahung tam ta. Ahin Burma te haksat dan hi, jeh gal a aboi jing lai lai u khan, ajeh kum mama khan COVID-19 hin agam ahung noi kit a. Mipi thi kha chu a number le agen se tapouva. Ahin, pastor mai mai le 80 val athi uve, kala tepte dan in. Pastor mai mai le 80 val athi uva. Akou chu mu, biakin va kai kit ti um talou, kino ja gam ahi uva. Bible ti khat a, chamna te hung um in la, i kho che lu kit ta di ti le le, a biakin hung kai di phat u le, athom hao di dan dan chu. Pastor 80 thina gam kiti chu. Mai mai lou e, thagau lama, abeidong um di dan, athip di dan mo le, athom hao um di dan. Pastor pani pathum athi mai le le, anom poi. COVID a, ei lama chun pastor hi pani pathum athi na kihe. Jeh a ka mi lungthim phong mama chu Reverend Doctor Holngam Haokip ti loi. Ei thingtang mi laka chun kou chung puitu mi hepen loi khat ahi. Amaho loi bang ahung thi uva. Ei lama chun Reverend Khambun ti bang ahung bei u. Loi palai lai teu tampi abei u. Amaho chu le pastor 80 val thi u ahi. Akum kit February tha mama, tarik 24 khan Russia ten Ukraine gam ahung dou u. Noi chimit mai agu tu hi, ni chomcha khat sunga jo mai ding akisa u kha. Tu teng ahin jo thei lou in aum a. Tu hin ahile, alang alang a panpitu anei tou jeng u. Hiti chun, tulai tah a khovel a vaipolam ten alau thong mama jing u chu, jeh hin kidoupi thumna ahung tun jeng in ti ginchatna lenpi anei uve. Jeh jou a chun October 7, tarik 20 le, hello, kum 2023 khan Hamas ten Israel ahung dou phut ding u le, tuni chan a hin top ti um talou in, Israel ten Palestine, hello, Hamas te thingnoi mite ho tha suk ding gotna lama Gaza gam adou khu ahoise mama jeng a. Homthona louvin, eiu tuchung Meitei gal in 200 vel ithi, amaho ahile 46,000 lam athi tauva. Jeh laka atamjo chu naopang ahiuve. Lungset aum mama jeng u. Jeh chu tulai tah a i khovel u chu ahi. Eiu gam ahile May tarik 3 ihetmil talou diu. May tarik 3 a 2023 in Meitei gal ahung kipan a. Melse tah a kithana te, ahilouleh lainat um tah a kibolna jat chom chom tampi atung a. Athuk a pang khat te ijeh un a ipuna dan le ana sa mama. Jeh un a chun khovel in i um ahi. Ahi tunin kum hi hoilou ding ti chu akigen tam pen ahi. Kidoupi thumna apot ngei ngei le, hatlou ta ding hung kigingcha masa san, nuclear gal hung pan ding ahi. Tui chu gam song val in anei u. Pakistan na teng in anei ta, India in anei a, Pakistan anei a, North Korea na san anei a, Iran in anei a. Adang ali lou, chule hetsai America, Russia, France, Germany ti ho. Hilele gam neo cha cha North Korea na ngon in nei u ahi ta. Kidoupi thumna atung ngei ngei le, hat jou lou ding a hung kigingcha masa san, zia gal van hung pan ding uva. Apan tu um ngei ngei le chu, anei jouse khan hung mang nei ding un khovel hi ama le ama kisukbeina hita ding ahi. Tua gal kigen ho hi chu gal ihet ahi. Achang le nai thim tak a, eiu le kilau pha ahi chang chu um a. Hile eiu chu direct a, ei sukha ta ding lou, ei pau se lou in. Hile tu nuclear kidouna iti pen tung ngei ngei le chu, direct a thu pol um hitin, indirect a thu pol um hitin, indirect a ti pan bang e. A bomb a thi lou ding, hilele mihing tampi hung thina ding, Thuphon lekhabu ila simnau, ila jilnau, kum khat val a che pan ahi. Thuphon i jil lai khan, pengkul sagi kimun dingte, bengbu sagi kimun that dingte, tepte na kiphen dingte ti ho kha. Ahoise thei mama jeh kha, hun nunung lam a ding, i Lalpa Jesun, Johan ana musak ahi. Hichu Johan in, ama hun lai ti chu AD 95 vel a jik ahi chu. AD 95 vel a chu tulai kidouna ban ti chu, amin mong mong le um nailou, idea le um nailou ahi chu. Hilele tu hun a kidouna ding kha, Pathen in ala mu, i Lalpa Jesun ala musak ahi chu. Hichu jik in ati nalai, jik a la mu hi jik in ati. Hichu Johan in ahung jik a chun ajik ding dan le um poi, ahsi hung khetha kamu ati ho bang kha, tulai a. Jan noiya missile ahung kikap u, akidouna ho kha en leu chun ahsi kitha gu lai thong kona mole. Hiche khu Johan in ana musak ahi chu. Hiche tu hi atung jung jung, atung jung jung a. Ahin, nisa thim so ding ti bang aum na um a, tui thisan so ding tina bang aum a, jo hi hiche tai chun, je gal hi um ta le chun. Kati got a chun a bomb min atha ding chu akikhenna gam te kha hi ding. Jeh jong chule akivel te hung thi le chu a radiation, ahu iti hung chi, hung kijat ding kha mo. Jeh pen a mi hung thi kit ding. Hilele jo chule va hepha mong mong lou te hung thi le ding chu kilou thi ding. Ajeh chu nuclear gal van ahung kimat phat le. Khovel hi ahu hin tum soh ding jikin, nisa sa hi hung lut talou ding jikin, anche lou hin, bangma hin thei talou ding, ahingsa te le thi ding, mo, bangma tu kek jo um talou ding, tobang chu jikin agriculture kiti hi puma, pum boi ding, top ding mai. Chuti le, Neh le chah lam sui pol in asui dan u chu tulai tah a khovel in neh ding anei hi thani chau neh ding nei ahi ti ahi. Hile thani chau chau neh ding kikhol tou tou ti tuni chan gilkel i thi lou jeh bang ahi jeh kha he lou kibol jeh ahi mo le. Lou bol te jeh, hon bol te jeh kin khovel a neh ding chu nisin in apeng a. Ahinla, bangma ching theilou hun atun phat a chu, khovel in neh ding akoi khom cheng hung nei jom ta ding ahi. Jeh chu ahoise mama ding khat ahi. Hilele, alou um mama khat chu hile, nuclear winter kiti um a. Jeh chu bang e, nisa lumna hi khovel tung jou talou ding ahi jeh kin, dap ti te lum dap ding ahi, bangjat pon lum sil chile lum ta pon tin, bang gon in mei oi le chile lum jou talou dingin, jeh nuclear winter kha, khovel a mi amat ta doi te hung thi nalai ding ahi. Ti ahi chu. Hemi khovel u hi, atek ahi ta hi, atek. Ken ka, hitin ka tekhin sek a. Teksepi kum 90 val. Athi ding kon chu bang gon in jem hoi le chin le thou jo ding lou ding. Ponchen mantam pen chen sak in la, ponang hoi pen ang sak in la, keng toh hoi pen bu sak in la. Mainu ding ajat ajat a thu thu in nu pung le chin le. Ipi chu sum hat a chei hoi a kithou jou lou ding. Khovel le ji kol chei chu. Sum a um nang le khovel le hoi deu, hoi deu ni. Tule, tule chate jal a Delhi vel, Bangalore vel va che se kum di lei ma. Kum 10 masang a che te, tu kum va che kit ti mu. Ala kidanglam ding tai. Sum a um nang le, khat vei ni khan koi tete kin nasan kau nge, nasan ka ni chu, village a hi le ma le. Koi tete kin le kau nge nei. Koi te mi, kum 20 masang a na pem lou thingtang lam a va khosa. Tui na hung kit leu. A koi te gam chu kitheng lou e, hi ma le le gam mang ta diu e. A jek chu bang. Ama ala mu lou ngon chan building in le lou a dim a um ta. Mo le. Jing chu sum hi a um nang le khovel le hoi deu, hoi deu, hoi deu. Hi le le, i Bible i mu gurin, a hoina jouse toh mang ding ti kha mo le. A hoina jouse toh mang ding hi, hi le. Taxi, i chei hoi a, thou jo, a i dih lou gurin, khovel i bang gurin chei in, sum hat in khovel kichei hoi ma le, khovel chu hung bei ding ahi. Jing chu a poimo pen chu bang, a bei lou ding ka thagau a bit nam. Mo, a bei lou ding ka thagau a bit nam. Ti tunin i ngaito ding poimo ka vak sa mama. Jing i Bible chang sim a hin, lenggam suhlin gol lou nei ihiu ati. A nei le ka chu pan teitei a poimo. Mo le, lenggam suhlin gol lou. Jing lekhathot jihtu hin, jing a jih lai a lungthim a hung kilang ding, ka vang hisap hi um mai chu. Lenggam masate tampi a suk a sak um talou, mangthai ta lenggam a tam a. I het masak pen i Bible a chun ahile. Mosi hun lai a Aigupta lalgam kha a thupi mama jing u. Tuchan a Egypt gam a tourist te le et pen u chu jing hun lai a ala sem u, pyramid ati uva. Tang bul kisem ti zum tong in khu pyramid kitin tin. Tachu le Sphinx ati uva, mihing luchang gol, bok kek khu asem u khu. Sakei lim to bang bang asem u khu. Mosi hun lai a Israel chate suka ala um lai u, ala sem u hi ta dinga ginchat ahi. A thupi mama jing u, a khut nung chu um mai. Hile jing lalgam a, jing lenggam thupi taka um te kha, tui khoi um ta, kuman a sukna hi lou. Tua Egypt gam um te khun a chom kei hi tau, mo, a chom kei hi tau. Kuman, jing hun lai mihing te kha, khoi gam tung a tam, helou hi chu. Lenggam suhlin gol lou, hi malak lak a. Lenggam sui thei hi talou, amang ahi tauve. I Bible a i mu a ban teu chu ahile, Nebuchadnezzar hun lai a, Babylon lalgam, Israel te sotpi saltanna kha. Jing ala saltanna uva lenggam kha Babylon lenggam kiti, Nebuchadnezzar ala thupi mama jing a. Himahleh tu jing Babylon te kha khoi um tauve, kuman helou ve. Mang oi tai, mo, mang oi tai. Tua um te khu la amau hi talou, mo le, tua um te amau hi talou. Jing jong nunga Israel chate, sukouna pat a hung tha a dong. Ala, agam lam u kile kit hung phalpi, Medo Persia te kha. A thupi mama kit u lenggam a nasa mama e. Himahleh chomkhat jouvin amau lenggam le ahung puk kit ta, ahung mang kit ta e. Jing jou nunga te khan Alexander lenggam kha ahung len a. Alexander kiti pa kha, apa ahile chu apa lenggam kha aneo mama jing a Macedon kiti gam. Neocha apa kha Philip kha lal ahi. Apa lenggam kha ahom tho man chu alen thei pen gam alang ko. Europe gam, gam ahung la, India gam chan ahi kha. Ana India gam hung tum teng u kha chu. A sepai te ni thulhun jou beh talou e. In lam a nunsin a sot thei talou ta. Amalam che peh ding koma thulhun jou talou jeh in kile kit u ngai. Ama la lamkal in athi den ta. Ama nungin Alenggam kha a general te pali akihom u. Tuhi, alenggam kha asuk asap um talou. Abei kei mai, Alexander lenggam alet mai jeng toh asukna kihe talou ahi. Jeh jong nunga i Lalpa jeh khovel a ahung len lai, solchah Paul a te ho khovel a ahung len lai a, lenggam kha ahile Rome lenggam ahi. Kaisar iti te kha athupi mama u. Kaisar iti mi man min ahipoi. Kaisar iti pa lengpa tina ahi. Kaisar Augusta, Kaisar Nero tina mo. Kaisar, Kaisar iti kha. Kaisar ti kha ala thupi mama uve. Rome lenggam a anasa talou. Koima asukphuk jou talou ding aginchat uve. Himahleh Pathen doilou kona ahinkho kha amangcha u. Numei le pasal kal a thanopna, ju le sa tamjaona, ahoise bek bek a Pathen lungnatna khon kha adim le phat in, Rome lalgam jeh banga thupi kha ajou ding chu, amau sang thupi jou Pathen mang le kilom tah a thingtang nam ngong te ahung mang e. Nam ngong tah te ahung mang a, Rome lalgam kha apuh doi doi mai a, apuh ahi ta mai. Jeh Rome lalgam kha apuh masang ahi chu jeh lekha kijihna Hebrai lekhathot. Hichu Rome lalgam kha lungthim le um nai pon tin, puk ding le gingcha pon tin, himahleh aman chu apuhsah te kha tamtah ahi chu. Jeh chu ei gingtute ichan u ahile, lenggam suk ding gol u, khovel jeh le tu le en diu. Mun khenkhat a chun Pathen ngaisah louna anasa, America te jeng lah a ahile Pathen chou, Pathen tolbolna mang tia tam mama jeng u. Ahinla athupna chu, Pathen a kipat thupna chu amu tou jel u. Himahleh America chu tu tadi in chu abon a sele chu hilai lam pu. Abiakin thupi tah teu khu mi 5000, 40000 kikhopna bang ahi. Eiho ikhompi ho hi itam tou khu 5000, 6000 khel kilou e. Centenary a tam itam lai kha 5000, 6000 kikal lang ve mai mai ho. Pathen nisih a mi 10,000, 5000 kikhopna ti bang chu ngaito teng u. Akikhopna le en leu chun a seat khu achutna khat le ong lou mai, than thil a kithil a ti ni mai mo. A ding mai mai. Ji gol khu chu aum nalai sa mai. Himahleh, abik tah mai a tua gamkangna gam teu hi Pathen ngaisah lou gam ahi uva. Ahoise mama jeng u, hichun dan igel kha hi mai a. Pathen in vai ahol mai ding, ti hi mi tampin aginchat dan u chu ahi. Ahi tuni, jeh Hebrai jihtu chun ei gingtute chan ahile, lenggam suklen gol lou, male, bangma na suklen lou ding gam chu chang ahi. Jeh chu ahile tuni, ngaito ding khat hung gen ing kate. Kum hi phalou ding himahleh, la khut a um ahi. Khovel in nang khut a umlou, i kim i vel le nang thu nei phak ding neocha le umlou. La insang te chunga le thu la nei phak lou. Himahleh nang hinkho na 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 nang khut a um ahi chu. Hichu tu chung hi, tukum hi, kum pha in kisem iti kati chu, kum pha na bang kisem ding. Pathen toh kinai le chu. La kinai thei topin Pathen toh kinai u. Muna sila tin thu bong mai neocha cha ka jih khom a. Mi eng um pente ti ka jih a. Hila ka khat a ka koi chu ko he. Pathen toh kinai cha hinkho mang. Pathen toh kivop te khel a mi eng um umlou. I gam u hin jeh tobang chu Pathen jal in tampi mu ding um a. Thil taona keu kou chung mong ti chu ka ti, kei kikhopna biakin cha ka et le. Nute khenkhat khu. Khovel in chu bangma ngaipon a khenkhat bang meithai mai ahi. Himahleh Pathen toh ama kinai dan u ka mu chu. O, khovel a chu jeh te khel en um hi umpoi kati chu. Mi eng um pen ding hung hi ding, tu le hi jing ahi jing lai a, hung hi ding chu bang. Khovel a set tong le, lungkham kei lou ding. Mo, khovel a bang bol set le, lungkham kei lou ding. Jeh tobang te, mi eng um. Hichu nang la kisem thei chu nang le nang, la kihabol ngai. Hichu tukum hi, Pathen toh nai tah a kiton kum hi sah lai ti doi um kasa mo le. Pathen toh nai tah a la kivop u, Pathen toh kivop jing mi nahi chun, isep ibol te haisan a Pathen oi ding ti hilai jong lou e. Nisin ikhosah a, nisin isep ibol te, ilunggil tah a Pathen pol jing um a. Hun ongkal inei tapou te, Pathen ngaina mat ding. Satan in chance amuna pen hi bang ham itile ihun ong hi. Ihun ongkal a, nungak tangval bep hilou nu le pa te ho le, ihun ongkal a, iphone te ho hin, ihun ong jouse ani jong a. Apha in, mang le aphat dan dan hi, aphat dan dan hi. Hilele, tamtah in aphalou a kimang e. Aphalou a mang hi. Pathen thugentu khat in a phone a Bible sim te hi ajana mama jing a. La Bible hi Holy Bible ahi. La phone hi Holy Phone hilou ahi ati chu. Khovel thu le tampi le na. Bible le chu khovel thuman lou khat le mu lou ti le thil phalou. Hitah hi. Abu ane umlou male Holy Bible ahi. La phone le Holy Phone ahipoi ati. Hoi kasa mama. Khenkhat in abai hung hol talou in tilou. Pulpit a phone pum hung mang jing mo. Jong kha agehna hi. Ama le ni chu thu chu mai ta. Ihun ongkal a te, iphone te ho hin, i-an diu kihol tam iti. Mo, i-an diu kihol tam iti. Tuni kal khan hi tam ve le kau gena. Pathen thu hi la hol nom le atam atam ahi. Kei ti kati si le. I Bible hi chu akhel ding lou. Pathen lekhabu thengtho ahi chu. Hile jeh la sim cheng le malsomna dong khen lou ding le. La hetbut lou le tampi hung pal kha ding le. Te chu jeh thagau an na chun an gum ahi chu le mo, piting te a de ti mo, an gum ahi. Jeh chun la sim jing a kipat a piting na lam lam a dong de. Le sermon hung kigen ahi phat le. Sermon hung kigen ahi phat le. Hun min sa mo. Hun min sa. Hun min sa hi. Chun itin kaji sila. Monarchy, AY jil kong kene, Adam le Singh di pamina. Ko chung khen khat tunai ka ching a tampi ka gen e. I in kim a monarchy atun teitei ni. Ko chung i kikol nai chu. Thagau a ni kipeng nai chu. Ahile insung a tun jeng kha ahung toh hilou. La sim em. Mo, la sim em. Ka ngai te le kong tilkhou nom a. Nisin a la sim ka tam e. Facebook hi ta le. Kei chu Facebook ka min le mu kha poi na tiu. Pang lou kei. Ka hun ka supa mai nom poi kati. WhatsApp chu alou thei lou e. En le thon lou nom e. Ada chu boipi lou kei. Ahi tuni ka hung dot nom, ka hung hil nom chu. Monarchy bang hi. Ajihtu te, ano, ani kong jih u hilou e. Ama don don a jih u hilou e. Pauchap koma, topic khat. Alungthim tampiu seng in, sim thei chan sim in, pauchapna tamtah tah hung jih sim in. Jeh kha, la a chun a topic kha en le chin. Jeh topic dungjui kha, hon min sa hung kipe chu. Thasin a phat a la simna koi le, kum khat phat a sim ti mu. Malsomna tampi kikhol khom ding ahi. Mun khat a kuku la sim e ti ka dot le, a khut tung ka tom talou a, tu hi chu kuma le, hoima le, khut ka tung chu. Ti le la sim na ti chu kai chu. Achu i thagau an ni kihol tam i tiu ka ti chu mo. I thagau an ni kihol be, Kihol be, kihol be di. Paul in bang gen e Galatia te kinga. Nangma Christa chu sepi tin ahung masang se, nao vei ka vei nahi ati chu. Khatvei ni ma khat le mun dang ka gen ta. Christmas ho kum thah i man phat le. Tulai vang vang chu kote khun bang ko la mang ti kihe suk ve lai chu. I len khom na te le YouTube bang kitha to pa. Nom i sa thei e. Ala nunga i khantou lou hi bang jeh a di. Anaosen pen i kipalpi a, eima Christa kha, letpi tin sangkol lou kihi dei chu, chu chu Paul in agen kha, nangmau Christa chu, sepi tin ahung masang se nao ven ka vei nahi ati chu. Ka jona dingin, Jehu gen in. America khun Tang, lenpi tang ti chu thing le lou kek lei lou, song hi jeng mo, song hi jeng te kitu le lou, ta le ti, Jordan dan a kikhang hi khat um ven ti. Jing tang a chun song a kipat a thilsem them, sappao chu sculptor ati mai u. Sculptor khat hin, Mi 400 toh kitho in, kum 14 lut in, je songpi le, ahilou tang lenpi song ol, song ol hi tang kha, hia khat America te president pali maicham ahung khen doh koi. Amin. Hiti tia akhe thei lou. Maicham pakhat kha, feet 90 kasao hi. Amasapen u feet 90 e ti le, adang te kai te le, neo khat kha sao jo hi oi oi chu. Abraham Lincoln ma kha, akham um chan kha, sao tho e. President pali, George Washington, Thomas Jefferson, Apathumna ko Henry Sika. Apalina chu Abraham Lincoln ahi. Theodore Roosevelt apathumna mo. George Washington, Theodore Roosevelt, Jeh bana George Washington. Panina la hemil kit. Ala enu. Ka gen chu. Ala enu. Google um ven ti. Amin chu Mount Rushmore. Kiti le Mount tang tina mo mun. Mount Rushmore, RUSHMORE. Ala en leu chu. Ani mama jeh a gal i mu le te kilang vel mu le chu. Anoi a thing, anoi tang noi lama thing kek kha. Thingpi ting ngo nei na chu. Neo cha cha kimu chu. Amen dan ni. Feet 60 ti chu. Lin thoi chu. Alu chang be pai chu. Ye kam gen chu bang e. A sculptor pa kha adong e, Gutzon Borglum akiti amin. Ale bang ti dan a ji tang a president pali te maicham hi la khet to jeng thei em, bang ti dan hi idea mo ngai la nei em atiu le. Hiti ti chu. Ji hi ka et tai le, ji mol hi ka et tai le. I president pali te mai kamu e ti. Ji amai ti dan kamu, apoimo lou chen ka khet tham le, ani mu pon e ti chu. Ahoi dan chu mo le. Apoimo lou chen, amai u ahung dong dong le, apoimo lou chen ka khet tham le, amai chang u pon e ti. Hile ama ngol bol chi ei pu thanu mama jikin. Mi 400 kithum a kum 14 alut sa. Paul in agen chu hi. Nangmau Christa sempi tin um masang se ti. Thadou pau hi te le. Christa lim le mel apot thei ding ti chu. Amau in ale dan u hi, je Mount Rushmore ka te hin ating dan mo. Christa lim le mel asoh theina dingin, nao vei ka vei le u ti chu mo. Nangmau Christa chu sempi tin um ti kha. I mel a Christa kilang thei ding, i nungchang a Christa kilang thei ding. I nunchan a, i khanchan a, i toidan a bangkim a, Christa mel kilang thei ding chun, nangma Lalpan adoilou te kha, khen tha, khen tha, khen tha le chun, la phal jat jat in, Lalpa mel hung kilang ding. Ka gen a masa ti ka gen a. Ei loi i phal lou hoi le a thupi lou thei dan dan chu. I chen i mong na ngon le tu chan a gen ngai nalai kihi naupang talou hi. Ka ti chu. Christa mel nanga kiladoh thei le chun, nangma Lalpan a khet thang ding, nangma a ladoh ding kha, la phal jat jat khan nang hung pi ting ding ahi. Jeh chun tuni piangthak ahile i la ngai kho ka, Pathen jal le piangthak hi sau sau ka hung cha. Himahleh jeh pa chu Paul in a gen chu bang. Thagau mangthai ahi lai, a thagau a lai na ta, Galati te kikha. Tuhin Pathen chate ahi un, Christa nangma sempi tina um ding, jeh chu nao ve ve kai ti kit ahi chu. Ahi chu, Pastor upate hile, jima chu veina tin kinei hen lang hile. A ei lam le kiha bol le tin, i kou chung te le kivei nan kati. Nute, ji u le chun, ngai kho le chun, jima chu nang, ngai kho gin nei le chun, nao a ding le phan tin, na loi na pui, chan, sukha, i hinna te ho, Lalpan mang ti. Hichu tuni, Pathen in khet thang ding ati, Christa mel akiladoh thei ding a, khet thang ding, apoimo talou, khet thang ding, sukmang ding ati, cheng kha la phal phal le, nangma Christa mel kilang ding. Kum hi, bang gon hung kichai ding ti kum a ni he po, kum tong tei tei ding ti le kihelou hi. A khovel jong he bei ding, ei i che masa ding, kum a ni helou mo le. Abang chu hile, kisa jou sa hi ding in. Abang chu hile, akiman sa hi ding in. I kisa ta ngai a, 2025, kum phalou ding in kigen thang veng u hen lang. Abul kipat na teu le thilse gon, thilse gon, hung um jeng ma le. Nangin, nanga ding kum pha nasem thei ding chu, la khut a thil tampi Lalpan koi hi. Nisim bang gon a hun la mang a, nisim bang gon a la kisem ding ti, hung poimo hi, Lalpan chan ti dum e man jo ti ta hen. Amen.